Discipline scientifiche. Lingua francese. Discipline scientifique. Française. Geografia. Geografie. Matematica. Mathematique. Fisica. Fisique. Scienze economiche. Economie. Diritto. Droit. Biologia. Biologie. Filosofia. Filosofie. Sociologia. Sociologie. Storia. Histoire. Chimica. Chimie. Elettronica. Electronique. Medicina. Medecine. Astronomia. Astronomie. Psicologia. Psicologia. Microbiologia. Microbiologie. Geologia. Geologie. Ecologia. Ecologie. Nanotecnologia Nanotecnologie Archeologia Archeologie Intelligenza artificiale Intelligenza artificiale Informatica Informatica Statistica Statistique Zoologia Zoologii Antropologia Antropologie Scienza politica Science politique Pedagogia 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 Logica Logique Biologia Biologia molecolare Biologie moleculaire Genetica Genetique Meccanica Meccanica quantistica Meccanique quantique Termodinamica Termodinamica Termodinamique Geometria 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 Geometri Psiquiatria Psiquiatry Psiquiatri Linguistica Linguistique Meteorologia Meteorologie Relazioni internazionali Relations internationales Demografia Demografie Algebra Algebra Ontologia Ontologie Fonetica Fonetique Acoustica Acoustique Aritmetica Aritmetique Trigonometria Trigonometri Anatomia Anatomie Botanica Botanique Non dimenticare di iscriverti al nostro canale N'oubliez pas de vous abonner a notre chaîne